Jesiko bunakoretwo asore na Kisi FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse Jesiko bunakoretwo asore na Kisi FM. Nenkayo Kisi FM station yona mbema so okoseme ukomanya nabo igoko kane biro tubangire bona ukomanya ali ile chinguru manasa magazeti yeli tukolia lero nabona botambege nege kose kima kimururi mu mincholimi cheneri ga 001 ndoke du omonya kirogo Incheri ga 003 igonkoro kunga Ronald Mayaka Brigadier bari asubuhi ndugu yangu bana safi nashukuru mimi mekuwa karne mtoraro na sio kinchame by the way lakini nyasa no muya na ndo tuanchire to umeranire unatoka te gutamba mabira na mange sana ndo buyabwaye no bwa kale na kale yabo to isane chinguru chiaye nchikole meronde na ende nchikole ngani gwa na chinde chionsi na ende reta bwati gwanjeriye kare kwa musabire nigago koigo buno mwana oye abonda akogosera ngangera kini era tindi go tari ko chibuganga mundu rais era nigago to twerie mbura twensi atari koriye munya bibe no umia akoma ete ngoro yawe me buna manyete tari korigerere kieni ama ete kiolengera dio kora next year kwa rura igamanye tasa matuka ari gusiaza guchigochi ama ete ko bombo jubu ati gro yumu that's wako omniconscious by the way omnipresent tindi gotakana mumendera omnipotent tindi gotakanyira mumendera binte bie bingi is almighty igakoro kunyasaye elietali aye ne elimolio nyasaye yes otwanchire nde twigire litkolia Jumanne by the way chebura botambo mwacho motegereri ko kwane bwate gazeti ya Taifa Leo tariki 52 cy'umutinyu gatano narimo omwaka w'ikiri 2022 litkolia Jumanne tariki 52 mutinyu gatano narimo omwaka 2022 litkolia Jumanne gazeti yasa ko kwa nego ngareretie The Daily Nation tupatie headline whatever biasa no nyiareretie yega era abatoli batoligereti maroche bunanyarere to headline a headline ya The Daily Nation gagoteba iga yes Raila's Canaan Daily Canaan Daily Canaan iliyavumira matuka manga siasa sana ko anena mono korwa 2017 yes likaimukie buse sana baka kiroka Joshua kadema inje Joshua inje dava tambo akego chimamba chikatoka arbaide ngora kwano ligoro ilingana na maliko Atubalenga batemete kora abana ba Israeli noyo bakorere tikana nini oyo mutanga ningoze Moses nero baruse akarosa tali akarosa amatuka ya kaerere roro amatuko yes karagara kutinira majiko zingi yabet tali ta arose tenya sawa motetinga ono to oso anja sai no ibwa machoko ingia kara kutinira majiko na voto are emotions as a human being akagajigo which shows actually more right ko entio ko emotional okay obo murayo gwato boro oyo kabere to wekibanda oyo kabere Joshua ne rere after Moses yes na igetia wana ba Israel yes akabatambukia bagasoa Israel bagasoa yana Canaan yes so Raila Odinga nero tagete bono according to a headline ye Raila's Canaan igere symbolic ebako tebanga korengana ne manifesto mu Azimio moja wani Kenya bwabwato getriti kule igoro ebintu biriyabete okobeka asemesa ara chiko kores ense ya Kenya sama tukemye ye moyo gosokwa yabisi onyogo chiko chorwa ko muraibwe sasa bachori bonere mutingo 5 mbintu kibiria that's what they are referring to as Canaan mbabi wangete sana yes bikaba 10 babi roseti the 10 point agenda 10 points form yes mbabi roseti yes nabwa ditsane ngane me too tekora bayere tekere chinsa chiko chikobona ngomura murabure ose murobulyo olenge ask me and I will tell you that was smart ero tindate akida tekwiranira why bare kugekora mugaso trust you bare kunyara ku manage crowds dio rojeria cha komba cha kunyara ku manage abana inchi baka waide batete oso basigeti ine sababu ya mayagarete bakora according to me yes na bolia thank you that's why batete bakora botuko because botuko definitely abantu bali bataru nyomba bacha sigeti abantu bali bare kocha kurware namagoro bale tome chanda se bigita nyayo kiagere kentu kali was an invite only abantu
representatives vale kwe kuchitikiti otherwise and I guess that's why yako to kind of course vanasiasa navangaini they know prime time ria vantu vari relaxed ya vantu varuri vako vyavo ne teacher vyavo vachire vaikaransire vategerete vantu vari TV so a target yawe yokera vantu abange in fact it's not the first time no jubilee kana varonji manifesto yavo it was done at night in 2017 lakini kuna jamaa aliniandikia SMS asisi miane yes nendo kilikiarete andenga nakumbuka Kibaki akiapishwa usiku nado tukubuli ngangia mineti SMS ina iligereti TG tiko yerenelia ukere ni simia omufu ngari simia kwanza kairuta yanga yanga ngetole omugano by the way niko mulekere tutus kurwa page ya kabere gatatu kane gatano gatano limo na gatano na gatatu ase bakohereso bo imenga kikiria manifesto yabeteke ko promise ebito ko chikurigiri natogendera kurigereriga amagazeti ya yitikuria rero okay as a headline gazeti ya Taifa Leo Baradiso ya Raila so it's the same thing kurumuiroga yes. Baradiso ya Raila Odinga aiga ebicha ya Raila Odinga abegete chianga chimwamu aikaransteke ro kyuburuti chindabu ekerabu bado chianga chindabu yabegete ga bakego bye ndabu elikira Azimio la umoja one Kenya aiga ba chinsemo chia yaibere igo begete chi point chiri 10 chiri aruete goze Azimio la obomo buri Azimio la umoja one Kenya baruete obotukubo gokira rero batete number 1 a wifi ego jikoba kira ase kwa baba connect asenge njo baba bakoteba nga igago jiko value amangana yogo some binte binge ki teknolojia ki digitali so amangana ICT ajiko shugurikeru sana number 1 a wifi ebe kira ase keroke baba connect VAT ose tax eba ngone chikurusi kwa samafuta aye chiroli yes abuna akina bwango yes aba Kenya bonsi bachikonyora chi title deed chiamare mabo abasai bachikonyora chi loan chitabwati bango yekerengo kegoro liko kore biashara number 5 aba subadi bali batabwati abasacha mbachiko shugurikerwa na gokonywa gosirwa na Raila Odinga yes inua jamii keromo Kenya na chikonyo endagira goli mo Kenya tayo chikorara njara kire familia ni chikonyora match gatie bintu binde binge mangana el pinaro baba keanero yes ifata senga setiye page ya kane weke page ya gatano bamurekereta mangana ngana ki the former prime minister Raila Odinga bete okurua eire nene tana kororekana as manifesto ende onsi igoro ya social protection amangana inu wa jamii no wachikurigire chi family chiri chitabuga ati ukwenyara abwase wakwana na promised 6000 shillings which as a family holds chiri chitabuga ati ukwenyara okonena boy gona kwanireta sobo imemona se manifesto ya igoro ya free education abononde te okobori swali korwa omwana kerare ECD nse class kya kale to akarukire nursery bakoikire university mbolia how possible will it be ase serikali ya Azimio la umoja wa Kenya koru free education korwa primary mpaka university ebagotebanga korengana no murubiri oyo mugano oyo no kumbuli go murekera sepeje gatano gatatu bagotebanga Raila Odinga will need additional 200 billion Kenya shillings kuikirania murubiri oyo nabo igokurika bali mu 300,000 teachers which kuikirania murubiri oyo amasomo abo, so you know what happens and you remember what Kibaki akorete garalete musimu wa elimu ya bure abana abangi sana babeta chisukuru according to Raila Odinga gotebanga the first thing yawe chigokora because neli so ria very current yes kiagera already Kenya nebo ata madeni ya mange and number 2 Kenya telikororokana go korosibese chireisa ne go support murobulionga buno amone merobeliende mengalire ira gotebanga number 1 thing yawe chigokora no go sieka chitaba gwakana lakini aba encourage baba bange bagwakane kerengegeke you know it makes sense economically because maitera bokuyirie shiringi yemo wanya nimegati okoni ase shop yao wanya mogati okoni go 50 shillings for example ni maitera mogati 60 mobwika no tunkuruaga onye mugati okoni ku 52 syaote betiga ngoni 49 lakini yo ni menge kiara bantu bawo jabafurokia se shop yao ora yo space nyingi gwetani yo okoni megati emeke 50 shillings
ande tigale ira matuka mange tigale. That's the same argument that I told tumekanga ebangebe negotiated a little bit eba bit affordable lakini yeni kareja bakenya abange bakole yonto kieke bayigole biashara bakane bange yuenke aros chinyinge kolengana ne details zine chinyinge to chikorora sibukulete chichi manifesto kolengana ne kero nare kurigereria chi point chiri buna cyari kuruwegwa yes asa magana agriculture nanchira nete ngaisane kana magana health ekero nare kurigereria magana technology ICT lingaisane is very possible asebono kurikanire take 6,000 each abasai bawo chikoyewa kiro motinyi na mangane education akira chikowa free wike university kose university ni bwate requirements chinyinge sana chitageta a lot of money bono wikira bwe ngento togokora ekiagera I think tobwate chairman ya Azimio Kisi County ya yes etokoja kumuliki malete talk show because baeteriwe binte bibaeresirwe atoereza sobo imemono asemero beliende mengere fine lakini asenga sete bamureketa sebe gatano gege binte binge gati yabe bintu kwa kwana gaiga ngakibaho chikungu imokia uchumi ense ya Kenya igoro ngento kreke very interesting bakwana tega igase this 10 point agenda nga one county one product policy to promote manufacturing and value addition in 47 counties. Yani kire county ya wege factory ya korosi gento kirikena kira sense meyo muna bono Kisi yonye kimanyika ntenga ne se county ko ebwata matoka mange bae we no I'm giving an example okay the other example now no I'm talking ali guys get talk about the factory ya rosi what the factory karaye tige yene bro we county I'm saying korengana ne kwende nani ikomendo jingu bono na kira tete ya no bagwa gajanga my friend tegara ngo teibon karu mwa kwa je mkad Totebe for example Kitui nere manyika nide kwa rule county ya Kisi mubeka nonko ruo no kwa rule county ya Kisi tinda idiko mubeka nonko county ya Kisi karu Kitui nere manyika nide korosio boke koseko go produce boke kere chinjoke ne chinyinge babwate yes ebakwe weke wanda yokoros products kurwa so boke elinde kenyale gukinya well being cy'abantu bechinsemo kirina kwimokigoro strength ibabwate ntegwa nene onye Kisumu for example ni chinsu chinyinge bakuruboro chigo to koraso bonke bakogweke Rwanda kyo koros chinswe na ko process chinswe elinde kenyare gutingia sabu so kire county kuchiri kuligere ligwero strength yabo muna bono onye Tana River noje abo bamburi chire chisimiti nini nga kiba comment weke Rwanda kiabo keba so that ye kire county twale a product yabo egosoke kurugulire product yebo tebeye muna bono ratebenga Kitui honey for example Ero ngogete usebate ebe no amanyabu ali migoli man manyabu ali migoli yes that's a serious example you are giving okay anyway gatie chipoint chile chinyinga se chipoint chikomi mugano ino rase pechi akani weke pechi katana senga seti ga ya The Daily Nation asepe chekata de gazeti ya Taifa Leo igeko kwanira umugano igoro y'abarwaniri bekirogo cy'uburayi bw'ense ya Kenya buna ba kei gukorwa 58 na gukira bono babere cleared bane boka abali abande bakanyorwa abande menyogire menge kaba lakini bono ababere cleared Raila Amolo Odinga Azimio la Umoja wa Kenya yes William Samoei Arap Ruto daktari Kenya kwanza Kenya kwanza Wajakoya the roots party omongwana narogoro bora netia nga bono suppose yaba 58 banjeirwe banjeiru kero muntu bwanjeiru bono Agiriza karira chiko balingana. Okwende police station kwa ewo masongo toto mwiri zakara. Livingire bune lyo libako roserie tumbado. Okotemwa lingora. Aleria. Koze ya aleria bwa meza kwa aleria. Waji koligi tata bono kuminga wa wakora amote bagagie. Anyway, Jimmy Wanjigi naro choko tangu by the way. Natangire. Magano ino raze peje 10 na kamera zenga zeti ye. Watebunga to chikuboli keroge kiagera to bwati degree. Nechi sigi na choma eta bane bali chiabole 40,000. Chingongo chinyora chikora kana rand. Chingongo chinyora chikora kana raisi. Asepe cheka to boy komogano no raisi. Asepe cheka to boy komogano no buna bono libwe gasi. Kazi mtaani buna ochaki kuna ende meyense ya Kenya igorona roja basaya bange sana se county ya Kisi by the way yes omorobeli nande kiwaso morobeli yo chakigwe
Ngano ole ga dudu sese beje 10 asebona bamanyibeli chiko bagotebanga eng'usanano egenderete koena kibogati omosoeri omonene musike Nurdin Haji na umudirector bw'ekiombe gikokora obotuki gia DCI George Kinoti okong'usanano okubona okogochia gokeichi nguru esegima mincha yoboke bagoemeye ense ya Kenya nabo igo obokurumi ekiagera obwente kubwaterana oyo makole uchunguzi oyo makole prosecution courtini onye boka bakinaine inga kie process yego chikoba mugano ino uraze peche kwangire county ya Western Gishu mugavana naro kwa Jackson Mandago na chita sia visi chia DCI asekeri gote bakananga ngakare gutumeka chibe sia county go train abantu gete abara chigutumeka asobochori bunga kero kende koleta chibura buru inyorango kubolia robo senate kuri county ya Western Gishu asabero mugabane myaka 10 omongwana naro bono katageto bugabano bukoro kwa Buzeki tebanga mugutumeka besie serikali wakali mtumine bila kile rende tusubiri tuone vile wataamua asepe chakane gazeti ya Taifa Leo ni boto roboti ganga kibono ebi nabira chikotegerero byabalia nebakoligie birogo ao kero kende batene niwe like now yo koligie bugabana ime county ya Nyamira weteri tikiti ya Jubilee mwancho okioma omaete running mate ya tatinga tachiti ko guwe tigimeremo kolengana ichi kuchinga kirichiaga neiri so taraba clear na IBC ko ikabono nkaite na irete kina se kigambero ninte mekomoligia Dennis Kirwa atatebinga yo robot rurwa ikeire nkaite no mugabana we county yo Amos Nyeribo na erende arabaso chikwira amasakaraye at the same time robot ndole gaiga kurwa se county ya Nyamira una omo commissioner we county yo manyakane na Michael Lesmam abaganirie abamenyi be county ya Nyamira ngamba baise gwakana egosemba nara kurwa maki asenge nje serikali ye county geta kireko bakorere mirimo onye gokurube sende yonsi enekinga kwa iruri city onoro bot kurwa se county ya Nyamira babwate mu county commissioner geta na misiri sana rege very tina tebango yo bono tali bona Amos Mariba bwana was everywhere county ya Kisii tuko naye oyo kurwanie janga oyo kwa ekoroko koraki nini oyo rase road block hata Koli amejaribu sana sasa sunguzia Koli bana Koli atakuwa hapa saa 2 ikiwezekana asante sana huja amefanya kazi arazo tebinga ngaki yako baba bako bekwense mono musubati Martha Koome torole findings cyabo na rulings cyabo bakurwa kegere babekera nitiba kebina binde ibweka ineke bachikubirwera samu yose baruko kunna chokomo inga mugabano sokiri kurwa bisi asama mojo yobo kurumi agini agisa anjerwe nganchere ndi birengere bya ne personal I think so that ko mbole nata itenkubolera kiri mbole okay kara mbole no mbole is well go ahead now munyakiro bono sometimes if you don't koranga no sali chingaki na kero kende ko sali resources with due respect ebine birengere bya ne personal Mike Mbuvi song and we are not commenting on a case no we are not commenting but what I'm saying on a right note Mike Mbuvi song na togeda na magosa mpaka akaba impeached bono njitindi china ndege ntoge kuna kugambu ikenge Mike Mbuvi song atakire gutika ko yaranjira te yora sanitize ngenjo teyo paka kwa rusi wekerogo kwa rusi bunga bono you are not fit for this. You see, that is the argument ya IBC. Mnakubwana igoma thenere argument ya IBC. Yes. Umetolewa. Sasa ngira ndo gutebaniria IBC batagete kugenda bucio oba ire ni maye. Mugano nora sepeje 13 dudusi. Warura. Ase asoma konyo muraibense ya Kenya musike Dr. William Ruto. Inse abamobwa Kenya kwanza. Yes. Ai mukirie liberera na komobolia omosoeli omonene bwe serikali musike Nurdin Haji kuba imukirie getambukiro na kubasoera abawaziri bagenderete gukora emirimo ase serikali ya bono abwa goteba barorekanire kumwakire kuko umurwanire bwekirego kyoborai inse ya Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga baminja yeri chiko lakini kwa hilo namuunga mkono mimi omoliki bwenga siti yemanya kukwana iga in 2017 presidential campaign Mr. Odinga imputed improper conduct of several CSS for allegedly campaigning for President Kenyatta's re-election and William Ruto eke litanga natako mo mageria litanga na mo mageria ekimbu yakire ekina abegire dikimbu yakire wona ira nabwe se kwa dekoboria go bono
koregana n'engazeti yeke bagotebanga 2017 yes aba waziri balenge ko campaign li Uhuru Kenyatta na William Ruto Raila Odinga olenge nsemende akemurungania nera akabaka agataka ko ngaende kotini akemurungani sana nani bagotebanga deputy president ko chinsa mugano bagotebanga nera olenge voko komotebika we achana na watu wangu bwana hao ni watu wa serikali wanafanya kazi yao okay tokotebanga we achana na Matiang'i nakumbuka 2017 mugano ino olega iga sepeji 13 asamangana ye brigadier mune bintu bigonjokera byonjokerania ona Kenya tole ene ya mere nchiribere yes peji 14 ngoboliere kegana kikombe kya governor gose council of governors yes babolirie keganchekana na serikali kebwato kejibeze kiritigalete 40 billion gocha se county inde banyara gukora magendera lia tigalete batarachi gosoka kurwa bisi abande babo maiga yobo chorio bonene bomuti tigatonye gokerito so chisiko ga igandoche kurwa orobot kurwa asumu chumo ne bwense ya Nigeria Lagos abagotebanga abantu emeron by the way Lagos no mucho mo Nigeria yes Lagos Abuja Lagos ya Kabero okay kale lakini ekera Abuja yaba upgraded lakini bona robot mbwate nguru Lagos Nigeria ekanisa ya mabante 50 go basiritie magimabo imayogo tiacherwa masasi n'abantu batamanye kaini imeyense yo ya Nigeria at the same time babwate kiombeke pesa na kuruka Boko Haram enze ya Russia nigo ya ruro gukuriro gutindi gochia sense ya Ukraine onye gochikogendera konyoro konyo kurwa sesinze chinde itakuwa ni hatari sana kwao bije merongebere ya mulemu kireteke gana kirero bamulekerete county ya Kwale igoro yeke mirano yikuriye bugavana abwa somusobati gatokurunga Fatuma Chani we kyama kya UDA bagokina no murwanire bekeroge kiwa se kyama kya ODM akurunga Hamadi Boga Hamadi Boga no mwenyereto wetwe by election namkumbuka sana namkumbuka sana huyo jamaa Wipers Chirau Ali Mwakwere nero kulikiro kibo governor wetera sekia mekyo no speaker we county yiyo kurukwanga Sami Rugwa igatendelete independent nashukuru tunamaliza kabla ya kusungumzia Kalonzo Musyoka atevete by the way is going to fight day and night as a buffalo soldier yes peje meronge benda kabere mugeto muganongana ki murabwe kema kya nsimsale mudava dia achikonya oleketire getindi asakoro kunga tiriki yes ekiagera gago tebia bantu ngaba kesuti ekiama kya enzi lakini yote bekana tiriki nguchire ko batiriki ekiagera abatiriki abangi barasize mechio nigo bakomachi kukwaneka ko abantu bako basensemo ya Azimio la umoja ekibono kero kende kirairere Musalia Mudavadi yes tabasa gutwara chinguru chiko chikanyora chikura jiriaga ne iriko nyora ku Western Kenya okay yes anyway ya sepeche 10 ke peche 10 na lima sabana bali very serious ile sekarandera ya science na bakoligere linde banyako gwetieria at the same time gochakire peche 13 wike peche 15 na kabere ne bwato robot iga igoro ya marwaire au buna bono cancer ya letu mo chanda sana saba gaka na bagina abokwe manyiga iga boikerano maso no bwate kende ga butonganda ga service katika gazeti ya gazeti ya the Daily Nation DN2 katika pull out pamulike tamangana nga jam sio konyora chiko to ebinyinyi au binikoleta marwire ase nyomba ngayo konyora bikwa kana kerugo sibye nyomba ngayo kwente kupangusa abo igasi chinse chase ko garo se peje meronge bena batano limo bamulike to muganonga na kiense ya South Africa bono ya rodrege kumuki chinchara go cyasomora yo boserira mafosa asamagana yote bekana ngakari gutumika chibeza cia serikali kogendereryo bole mibua ya bole personal nabo igoga igamba mulike to muganonga World Food Safety Day ritkulia rero ndocho mu waziri Munya kari gukwana mangana kaigama nene boiko byasana mitangazire kana bali basiririe amagimabo tigatogenda sikosori omoni anjokigi atabichi mite mie ya mo Kenya moroke Ferdinand Omanyala otebire niga yareganete boikero kogenda ime ya Redut Mauritius ko wakilishense ya Kenya sama minyoko ayara basense yoli tukolie gochakira tukolia anke tukolie Jumapili ebangete sana at the same time Lionel Messi gae konyete timu ya Argentina koyikole timu ya Estonia chigoli sana silige na lisagero na ndena ronyo sese Chelsea aseke minanokia UEFA Nations League at the same time Cristiano Ronaldo akaikonye timu ya
ya Portugal. Yes, kwa Switzerland. Yes, kwa ikole timu ya Switzerland chigoli nya serige na liesagero. Ase anyonse chigoli bere. Bono li swali neli. Gati ya Lionel Messi na Cristiano Ronaldo ni nani mkali? Abantu banje tesafari lali. Chigali cha Subaru wanonchi chigwancherwa ku compete. Maika yoko teleniwa sama tuka mange kere company yeso geti kurwa sikiminano ya safari lali. Nabo iko na igwa kwanire bamulikira senga ziti jiga sebo yechigosoli. Nipe dondo bwana. Musikilize County Police Commando wiki yes. By the way, nagote bingo ikare ga Francis Kohli na tayari amefika. Yes. Ucha kira chinsa ibira kwa toichi nkwa na nere ya maseyemo. Nataka kumsikiliza sana huyu jamaa. Unajua nimekuwa nikimfuatilia katika mitandao ya jamii pale. Tamuuliza. Anafanya a lot of charity kazi ambayo work. amefanya. Tutakuwa tunazungumza kwa kina create. Right, nipe dondo. So Kilifi, Kilifi mjini. By the way, imeyemo ye county ya Kilifi. Asomo chio Kilifi. Omongwana yomo igabwate miaka 35 38 years. 38 years. Lakini omongwana oyo no musacha otaranyoma. Nekera ataranyoma na amenyete asichirandigete. Ebulot. Nabo abantu bamenyete omwachogano. Bangina bagaka banyaruka basubati bake bantu babwate family family kero muntu gamenye tubugimo bwaye nanga itomate town tari raisi ko jako soy nyumba yo muntu raisi kero muntu gare ko bwaye ari bungunyu abegete tabians yes tabians omaite na bantu bari bagoje mwao by the way they get sensitive yes agero wete jabi igoro yoko igora muntu akoso yoko bako bwihigorera momera na nyumba ayanga yo kali kuli geteli botuko they on the same thing kongo Thomas amwa yes the bisha akaodi maito na konyo kuli tokarale ndile manyabuga ali yikire ondena ali vaito rosiria katurungia tete kusiba igarale so you can know kero mondo nagenderete kusonde buna to omongwana yo by the way igari gwesibeli chianga ocha bwe rugera osibye ibintu bya nada kagasokira ibintu bya eka gusibya ta inyomba cyo sibwe kaina bandi bare bamende nyomba yibwate gisingi gusibya mali actually utari kosoka gera baka chinyomba cyake banakire nyomba so kugwaso ile nyomba in fact no nabota asoke echa byawe beka ya echa byawe kubeka yinze kwagira kero ocha gasoka rali atu acha korra nyomba kwale in fact so asoka ndako kogendera ita iti gweso era omongoro gamende nyomba yaye ere kosoka ali bono osokire siko gusibya ibintu gisuguria gusibika kabisa still gurwa bwata kuchaka chamesa kabisa chianegera chiaku wazabu ira ni nyomba gakotaka koruguru gera nyomba na boku kuna gotio kibintu byaye musubati naro menyete nere the same plot musubati oyo nabwata abana lakini tabwata musacha ono omusubati yenda karate kigogumia litukiri monyoro mongwana bakagusibi binde bisika akamatebye ndugu yane ikonta getengo konye onkonye gento kieke nkiko kotete konkonya ndebyango tinda tabana naiga timbe barara dara manye ndoji konde ina ngite igonta getengo konya nyoru musubati ora okonye gokore mirime mungwano lyoko bori nga kwate de donyoru musubati de bono kokonya onyoru musubati mungwano ko bori sweli limoiga nkwarora nasi nyiruko manyora musubati libeta gakira kama devia no to maragasi yendo che kabireye omongwaro lya kaburi swali ya kabere igode te korengereria on my behalf thank you ode te kondengere thank you no omaite kabanga ne okuiranira niyo mungusana na gukaba bakiri uri kababa jijirani chigacha nkikegendera nkike kiaba jijirani jiko jikagikeri musubati jikamatebya yewe rende bintu biri mwao tigano mongwano yo aigakiro mondameto bugimo bwaye ngoko tebinate te kunyoma usingo te itabuga timukungu uyuze te komuleta ngiara kora mwani ngoko te ina namutagite genda rende bintu biri mwao musubati yo atatuara kiamboli no emu taiguletie akajwana lezi gati kuji agaonjoka agakunje yakane ntamba begete akababuna aganye imukigo reke konyo muntu bwato kira machi kurugoro akanya kukiria agazoa mwaya agakira kiri ongwaro ya kano muziguri wa yako ruziko agenda no yo bwa agabeka nyomba karuga karagera yako tebi gakotokorwa every video tali kolia
Nkioroje gokororera. Gokororera ota. Nkiye gokororera otaria. Otaria. To dio gokoriari. Gozo yokori tigali. Rero wasimura gukimira. Ana gwetega gya. Abantu mbari dudu and it's true. Abantu barokonyora bacandike igoro yonjira abantu bande bamenyete bakozi nyunga ki. Manyene taracha ko complain yate benga baminto nkonye ngokunda. Inkyo candikira no bogima bugo monyene. To make matters worse. Onye mondo taiti kunyoma. Nero ostara nyoma. Yes. To kumanyeza babuyaye. Nabwa sabu chai. Nabera to kumonda unyoma ngumbu akale myaka sabere bosi. Usonye ndiko nya tangazire ngandigerie. Yes, angali ngoje menga tiango konye kole to umuntu tarako te bwana ganyu umuntu akore so mujano me correspond. Nako tenga to make matters worse. Muswadi tabu ati mosaja ne. Iko kero kende ke baongera ale kuligi. Mogu. Ndige. Yore gazeti yao ya Taifa Leo bwe yamara ya dabara. Tigana magima ya bantu bana. Na voto bwati ya mitandao yonzi ya social media au mojo motegereri Kisi FM 94.1 SML ya Facebook, @Kisi FM SML ya Twitter, @Kisi_FM SML ya Instagram, Kisi FM 94.1 SML ya YouTube. Like, subscribe na boigo share tukine asubwamo. Tobase kweba sege keke sana kirebo nyuma yoko nyorega serugi cyo sori naba gosoria na Stacy Miruka kwira na tora SMS no County Police Commander we county ya Kisi Moroke Francis Koli ndeto kale chinkwana chema sema usikose hit right. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na Kisi FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na Kisi FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko